le fia tangata stangata. Yoi. Ale fa mga yang sa ngwa ngafi, ya fa munga, e fiong tu fia. O so pule. O so pule. O leo tala no atu I. O me ye kala ngoi kai fam singonga kala ngoi. Ka ko fongo. Me ye kula fongo I me ko. Kula fongo le I. Yo ye pule ali fai pule kula fongo. Yo ye. Esa mea. A fa kaulu va fa fikko kula fongo. Fa mai ako mahas file mo no fa manino le tulanga fa mo le la fionga. Ya. Lo tula mai minsta yo tula fono tula melo fionga minsta ta foi tauli. Ai sila nel tula fono. Nai manino ana ia atoa tonu tula fono le covenants. Wali fai pule no suita mai ta. Nai manino pa walta penganga. O le si atoa mai tula fono. Tu atoa tonu ele ye torkea. Na lava fa man malu le tula fono. Ya li I mata mai tai. O le tu malo. Ele fa pela o Jesus swinga la fingalo. Pa olea fai malu o fai mali mai o faiva le fai mali atu mal fa alu ya ole la ku toi fa mam la matu la mai la fo te ta malama la fono le fa mam la martemi nei wona le pulenga la vole forti le si tu la fono le muli mai o tu la fono le village fono act tauni ai le la mai tomo ana mele te atunga loi te ngana na tu fa ta si entanga luenga le utaua o ntanga luenga o ainga pui ela me tonu le tu te atunga lumai na no fa yetu e to mali a fenga fa vai wa vatu le malo fili te telefono o na le ma to te tal sanga tu o I fo so le pule mali a tato vol tu langa to fatu tu mamau I le fatu la fono Samoa. That's common sense. Awa mana file mulo tu malo, alwe fa file mulo tu malo. Pe fa no tu ala lo le fiong tu fia. Eleva o ia la nga wenga fa fa tasi mam le lewa. Aya, ele to fa tu la fono ata wa ia tu. He longa tu le pule mo wa li fa pule sto fa ile. Tu la fono le muri mali village fono act. Tiri ai mele to sa no mai. Pui ai le pule mo